Oyo kurigie kirogo kyobuchumbe ime ya Burabu ekaunti ya Nyamira Davis Ogari Obiero nigabolirie abamerania baye batige gutumika abasairi yo guturubania omurembe chiga kicho nigaganiria abantu bonse na Burabu weso kiri tukure Jumanne egwaka chikura chonsi na boigo kumwakira chikura asensemeyo inde chame kuruku upya alama itonege chure nchege ntonale ngotebya abananchi tigatwake chikure chitare 9 no morembe nande chikure chichibe free and fair nchege ntonale ngosaba abantu ba Burabu ngamagoro na moroche nchene kijana nande nchene umuntu mora atomega ali parliament minyoke bwangu nande nyayo kolegasi buya bameri bali bane ntonale ngubasaba mo basa gutumie vijana go cause commotions ekeretora ke litukuri atare 9 koleta commotion ya polling station tikachikule chitwa ke no morembe tokole biya nando oli orabwe tiga kolega akorera abananchi ba Burabu egasi biya iga abananchi ekere morende kwa form area ya IBC as a member of parliament of Burabu indo yo kabere ko rigoro nimo koraria tari anirikiro Ogari Obiero Davis igachule kere kando eri tari kiropia aketikie nene kuba akera asante na ande no burayo bokwenda ntokonya abantu ba Burabu.